Дьэ, мин бу 1974 сыллаахтан иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа кэлбитим. Хайа аан тутааҕын тутуохпуттан директорым Баһылай Пурунович кабинетыгар киириэхпиттэн ол саҕаттан саҕаламмыта мин манна бэйэм дьолбун булбутум, олохпун уонна үлэбин учуутал быһыытынан саҕалаабыппын. Бу тиһэҕэр дылы тириэрдиэм этэ диэммин сүрдээх баҕалаах сылдьабын. Бу учууталым Михаил Андреевич 105 сааһыгар анааммын бу кэпсээтэхпинэ 74 сыллаахха бастаан оскуолаҕа кэлэрбэр Михаил Андреевич швабралаах турар арай аан таһыгар. Ону буолла мин хайдары үөрэппит учууталым бу тоҕо швабра тутан турар баҕайыный диэммин сүрдээҕин хайда эрэ кыбыстан кыбыстан бөҕө буоллум хайдары киирэн бараммын. Киһи атаҕын көрөр курдук, аны буоллана били уруобуна күһүн этэ. Инньэ гынан буоллана бадараан бөҕө таһырдьа. Онон атах уларыттара суох кэлэн хаалбыппыттан онтон кыбыстаммын хаппыкыбын устан наскыннан эрэ ол директор хоһугар үлэ кэпсэтэ кэллим. Дьэ онтон бу бииргэ үлэлиир, бииргэ миигин үөрэппит учууталларбын кытта түбэһэммин, олох бииргэ үлэлээммин, бу баччааҥҥа дылы өссө биһан сылбын кэтэһэ биир оскуолаҕа үлэлээбитим устатын тухары. Онно Михаил Андреевич барахсаны кытта бииргэ тэҥҥэ түбэсиһэн, ол онтон кини үчүгэй учууталлары кытта үлэлээммин Наһаа үчүгэй оскуолаҕа түбэһэммин, үчүгэй оҕолору үөрэтэммин, чахчы мин үлэм тахсыылаах буолла диэммин, онон дьолбун булбут оскуолам диэммин саныыбын. Михаил Андреевич Алексеев сүдү учуутал, биһиэхэ улахан өҥөлөөх биһиги улууспутугар, республикаҕа Ото уонна Россияҕа кини биллэр учуутал буолбута. Кинини кытта бииргэ үөрэ үлэлээбит учууталлар бука бары даҕаны үрдээн астыналлар. Мин даҕаны онтон үөрэбин уонна үрдээҕин астынабын бу бачча уһуннук кинини кытта бииргэ үлэлээбитим диэн. Онтон үөрэппитэ, кини миигин эмиэ оскуолаҕа эмиэ үөрэппитэ, директорым Баһылай Пурунович эмиэ үөрэппитэ, учууталларым Александр Ивановичтаах, Мария Васильевна Баланова, Мария Ивановна Мэрикенова бары первая школаҕа Барахов оскуолатыгар миигин үөрэппиттэрэ. Онон чахчы даҕаны мин бу улахан колоритнай учууталларга үөрэнэммин эмиэ бэйэм бу учуутал быһыытынан эмиэ оннук кинилэри батыһаммын, кинилэр көҕүлээһиннэринэн, кинилэр уопуттарын илдьэ сылдьаммын үөрэнним диэммин саныыбын. Манна Михаил Андреевич туһунан аҕалыам иннинэ маннык диэн ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын бикини бэйэтин туһунан эппитин. Саха норуотун билиҥҥи интеллигенцийэтэ бэйэтин кэккэтин байытан, тупсаран, туох баар санаатын, норуотун олоҕун чэпчэтэр туһугар санаатын түмүөхтээх. Хас биирдии саха үөрэхтээх киһитэ бэйэм норуотум туһугар туох эрэ үчүгэйи оҥордорбун диэн дууһатыттан арахсыбат санаа аргыстаах буолуохтаах. Ол санаа сыал туолуута бэйэ-бэйэни кытта эйэлээх буолууттан, бэйэ-бэйэни өйөһүүттэн тутулуктаах буолуоҕа. Оччоҕо эрэ биһиги норуоппут инники кэскилэ сырдык буолуоҕа уонна үйэтэ уһуоҕа диэн эппитэ. Бу кини кэс тылы хаалларбыта ыччаттарга даҕаны уонна кимиэхэ барытыгар бу сүдү суолталаах диибин. Учууталым Миэхэ бу омук тылын үөрэтиигэ эмиэ улахан оруоллаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, мин манна үлэлиэхпиттэн хайдах даҕаны кини кинини кытта бил алтыһаммын кинини хомоппотох киһи диэн куруук өйдөөх санаалаах үлэбин саҕалаабытым. Онно бастаан продленный группаҕа үлэлии сылдьыбытым икки сыл устата. Тоҕо диэтэххэ аан бастаан көрдөхпүнэ икки нуучча кыргыттара били сабыччаҥ оскуолаҕа Олох истиэнэтэ бэс сыта сабыс-саҥа сытаһымара үчүгэйэ бөҕө. Онно кэлбиппэр икки нуучча кыргыттара хоппуруон чуккулаах, түп-билэннэн эрэ дыгыйа сылдьаллар. Дьэ ону көрөммүн ымсыырдым аҕай. Бииргэ дьиэ хат үлэлиир бу кыргыттар учууталлары кытта тэҥҥэ билсэр эбиппин диэммин. Онтон үөрбүтүм. Светлана Степановна Галина уонна Абылова Тамара Александровна диэн Кемероваттан сылдьар, Светлана буоллана Воронежтан сылдьар. Омук тылларын учууталлара иккиэн. Ону көрсөммүн дьэ кинилэри кытта булсуһан кэпсэтэн, наһаа үчүгэйдик доҕордоһон, Светлана Степановнаны кытта 20 сылы бииргэ үлэлээбиппит. Михаил Андреевич даже барбытын кэнниттэн кини өссө хаалан эмиэ үлэлии түспүтэ. Вот, инньэ гынаммын мин Учууталым Михаил Андреевич онно миэхэ бу омук тылыгар оҕолору эн саҥардыахтааххын, оҕолор саҥарар дьоҕурдарын үчүгэйдик сайыннарыахтааххын диэн эппэтэҕэ да буоллар, кини хайдах оннук туһулаан бу биһиэхэ сыал-сорук туруорбута учууталларга барыбытыгар омук тылларын учууталларыгар сүрдээх улахан туох этэ сүҥкэн ирдэбил дии санаабытым мин сонно тута. Онно дьэ биһи умса түстэхпит уонна үлэбитигэр. Ол хаҕана оскуола оҕолоро да элбэхтэр этэ, выпускниктар. Сыл аайы биир сыл оннооҕор тоҕуһунтан тахса выпускник бүтэрбитэ. Онтон бу кэнники оттон иһин аҕыйаата гынан баран билигин даҕаны биһи оскуолабыт оҕолоро элбэх оҕо бүтэрэр. Вот онно дьэ туох диэн диэт омук дойдуларын кытта сибээс олохтуохха уопсайынан уонна омук учууталларын кытта хайдах эрэ сибээстэһиэххэ уонна олору туһаныахха диэх курдук оннук өй укпута Михаил Андреевич. Инньэ гынан баллана мин Светлана Степановналыын аан бастаан дьэ Кит диэн куруһуок тэрийбиппит. Клуб интернациональной дружбы орбита диэн. Инньэ гынан ол кулууппутун үлэлэтэммит, биһи ситиһиилэммиппит даҕаны. Оҕолорбутун кытта мин холобур 15 оҕону илдьэ биирдэ Краснодарскай кыраайга суруйсубут оҕолорбутун кытта, ол кулууп оҕолорун кытта Кущевка диэҥҥэ бара сылдьыбытым, ол оҕолорбун илдьэ алта куоратынан күүлэйдэппитим. Тимашевск, Азов, Таганрог, Ростов-на-Дону, Краснодон, диэтим Волгоград. Вот маннык куораттарга илдьэ сылдьаммын оҕолорум наһаа астынан, дуоһуйан сынньанан кэлбиттэрэ. Биир ыйы быһа сылдьыбыппыт. Вот. Ол клуб интернациональной дружбы кэнники тон үлэтин тохтоппута бу туох кэнниттэн диэххэ перестройка кэнниттэн онуоха дылы ол иннинэ үлэлиир этибит. Һин биир оҕолорбутун кытта билсэр этибит. Вот. Онно ол били саҕалыаһаныгар омук дойдутун кытта сибээс олохтуур диэҥҥэ сайыны сайын аайы лааҕыр үлэлэтэр этим. Светлана Степановна онно суох уже баар этэ гынан баран кини хайын дойдутугар иҥин баран хаалааччы. Онон балланна communication диэн лааҕыр тэрийбитим, ону үлэлэтэр этим. Ол ол лааҕырбар бэйэм үөрэппит оҕолорум студеннар кэлэннэр сайыны быһа үлэлээччилэр инньэ гынан ол оҕолорум наһаа үчүгэйдик эмиэ астынан улаханнык опыт ылабыт биһиги бу лааҕырга сылдьаммыт диэннэр үөрэн-көтөн үчүгэй учуутал буолбуттарыттан мин билигин дуоһуйабын астынабын вот онно омук сириттэн уже ол хаҕана учууталлар кэлэн барбыттара Холобур, аан бастаан Англияттан кэлэ сылдьыбыттара, уонна Америкаттан кэлэ сылдьыбыттара. Олор ол учууталлары биһиги сайын эмиэ туһанар этибит. Инньэ гынан ол оҕолору үөрэттэрэн, ол, ол учууталларбын кытта билигин даҕаны сибээһи быспаппын, интернет үйэтигэр билигин кинилэри кытта бу дуоһуйа кэпсэтэбин уонна санаа атастаһабыт билиҥҥэ дылы. Ити эмиэ мин Михаил Андреевич улахан өҥөтө дии саныыбын. Онно ол сайын уонна оҕолор, это дьоннор ол кэлэллэрин барытын кини туһанан иһэр этэ. Холобур, кини немецкэй тылы үрдээх баһылаабыт киһи. Ол немецкэй тылынан миигин кытта кэпсэтэр этэ, ону мин заочно көһөн хааламмын кыайан үчүгэйдик баһылаабатаҕым немец тылын, инньэ гынаммын кыбыстар этим Михаил Андреевичтан. Ол да буоллар үөрэтэргэ иһин күһэллэн күһэллэммин иһин немецкэйдии Михаил Андреевиһы кытта кыратык тыл бырахсар этибит, кэпсэтэр этибит. Ону кини миигин омук тылын английскайы мин английскайга үөрэт диэн ыккайа сылдьыбытыгар эмиэ кыратык дьэ күн аайы да күн аайы да буолбатар син нэдиэлэҕэ хаста даҕаны маннык кыралаан дьарыктанар этибит инньэ гынан кини иһин сносно английскайдыы эмиэ саҥарар буолбута онно наһаа үөрэр этэ ол онтукатыттан онтон ол биир биһи бэйэбит племянницаларбыт Германияттан кэлэ сылдьыбыттаахтар эдьиийбит Волкова Анна Лехальтен онно доктор, геология доктора баар. Ол кини сиэнэ манна биһиэхэ тиийэн кэлэ сылдьыбытыгар ону күлэйдэтэн эмиэ хайаан даҕаны оскуолаҕар сырытыннар диэн Михаил Андреевич сүбэтинэн аҕала сылдьыбыппар дьэ оскуолабыт туһунан олох наһаа үчүгэй лекция курдук оҥорон, беседа оҥорон ол кыргыттары табаарыһа кэлэ сылдьыбыта Инестен кыс Света диэн балтыбыт, ол племянницабыт, ол кыыс кыыһы кытта дьэ тото кэпсэтэн немецкэйдии олох алдьархай да үчүгэйдик саҥарар диэн ол кыыс дьэ наһаа үчүгэйдик хайҕаабыт аҕай Михаил Андреевиһы. Дьэ ол кэнниттэн ото ити ити сибээс мин быспатаҕым, онон ити тас дойдулары кытта сибээһи өссө сөргүппүппүт. Ол онно хайдах эрэ билигин даҕаны ол сибээс оҕолору уонна ол учууталлары кытта кэпсэтэрбин билигин астынабын уонна Михаил Андреевич сүбэтэ диэммин куруук оннук сыаналыыбын. Так, аны туран дьэ бу омук тылын учуутала эрэ кыһалҕата буолбатах дии саныыбын. Кини миигин биир туохха улаханнык көҕүлээн турар. Кини хас даҕаны сырыытыгар бардаҕын аайы учебник аҕалар этэ. Араас куораттартан. Минскэйтэн буоллун, Москваттан буоллун. Ону басан дьаһакаастаан сүгэн, көтөҕөн, учебник бөҕөнү толорон биһиги второй школабытыгар кылайан халайан үрдээх улахан маннык тура ыскааптардаах этибит. Ол ыскааптарбыт барыта иһэ кинигэ араас кинигэ дойду кинигэлэрэ барыта кабинеттарынан оннук ууруллубута. Биһиги да кабинеппытын кини умнубатаҕа. Инньэ гынан наһаа элбэх кинигэни аҕалбыта. Минск, особенно Минскэй издательство кэннэрэ бааллар это ол кинигэлэрин билигин да бааллар. Пособие по иностранному языку, по английскому языку диэн. Хөп уонна баллаана маннык көннөрү оҕо ааҕарыгар адаптированнай дьиэҕэ үлэ киэнигэр домашнее чтение диэҥҥэ мин туттар этим ол кинигэлэрим билигин даҕаны кабинекка бааллар. Сөп ол Михаил Андреевич аҕалбыт кинигэлэрэ. Онон ону түктэммин мин учуталым кини эмиэ миэхэ ити туох эппитинэн ол ону элбэх учебнига тас дойдуларга бара сылдьаммын Англияттан холобур Headway диэн учебнига аҕалбытым. Америкаҕа сылдьаммын иккис бастакы да сырыыбар, иккис да сырыыбар эмиэ онтон эмиэ учебник баҕана таспытым. Ол барыта эмиэ ити Михаил Андреевич кини ыйыыта-кэрдиитэ диэммин этэбин. Түөрт аҥаар тыһыынчаҕа бэйэм хаччыбынан, уу хаччыбынан бараммын ылбыттаахпын ону. Кэргэним кытта өссө бааһы көрбүтэ, бу кинигэни таһаҕаный диэн. Миэ тугу аҕаллыҥ диэбитин, тугу да аҕалбатым, футболка аҕаллым диэбиттээхпин арай. Так, аны эн үчүгэй учуутал буолуоххун баҕарар буоллаххына, үчүгэй классовой буолуохтааххын диэбитэ миигин. Вот ол иһин буоллаҕына дьэ кини такайыытынан, кини сүбэтинэн мин кылааһым оҕолорун дьэ эмиэ кини курдук кини хайдах оҕолорун кытта кэпсэтэрин көрөн-истэн оннук же оннук курдук эмиэ мин кинини батыһа сатыыр этим. Вот ол сылдьаммын оҕолорбор чугас буол диэбитин санааммын хайдах эрэ дьиэбэр кытта ыҥыран мин оҕолорбун кытта оннук иллээх-эйэлээх баҕайытык алта выпуһу таһаарбыппын таһаарбыт оҕолорбун кытта барыларын кытта билиҥҥэ дылы билсэбин кинилэр да мин ааммын саппаттар. Манна Үөһээ Бүлүүгэ кэллэхтэринэ куруук ыалдьыттаан баралларыттан эмиэ үрдээҕин астынабын билиҥҥэ дылы. Вот оннук элбэх оҕону эмиэ ол учууталым эмиэ кини салалтатынан диэбин. Кыһын буоллаҕына маннык гынааччы кини Оҕоҥ эн оҕоҥ хайдах утуйан туран туран кэлбитин, тугу аһаабытын-сиэбитин кытта билиэхтээххин, таҥаһын-сабын кытта көрүөхтээххин диэччи. Ол иһин буоллаҕына били кыргыттар барахсаттар ол саҕана син биир кыыс аата кыыс куруук киэргэнэр, инньэ гынан чараас баҕайытык таҥнар, ол иһин ыстааннарын кытта тутан көрөөччүбүн. Бу тоҕо чараас баҕайытык сылдьаҕыный диэммин. Инньэ гынаммын һин сэрэтэлээммин биһи ол саҕана оскуолабыт тымныы баҕайы буолааччы. Мин үлэлиир кабинеппар аллара тряпка тоҥон хаалар этэ. Вот ону ол да буоллар ол онно били наһаа олороллор диэммин ол ыстааннарын иһин этэргэ дылы барытын куруук көрөр уонна сэмэлиир хайыыр буоламмын оҕолорум онно үөрэнэн хаалбыттара. Инньэ гынаннар эмиэ һин таҥналлар этэ. Вот классовод дьэ чахчы бу оскуолаҕа эмиэ улахан үлэһит буолар. Ону ол хаҕына биһигиттэн сүрдээҕин ирдииллэр этэ. Отчуоттуур этибит. Ону Михаил Андреевич отчуоттуурун истибэтэҕим гынан баран, кини эмиэ иһин биир баһылык буруонус барбытын отчуоттатар этэ. Маны тус-туһунан эмиэ иһин ыҥыртаан оннук кэпсэтинэрээччи ону педсоветка мин хаста даҕаны отчуоттаан турабын. Бу оҕолор ол хайдах төрөппүттэрин дьиэлэригэр быһыылара-майгылара хайдаҕын уонна манна оскуолаҕа хайдахтарын оннук бэлиэтиир этибит уонна дневник наблюдений диэн суруйар этибит. Уонна төрөппүттэри кытта булгуччу ыраах били атын сирдэртэн, атын оройуоннартан кэлбит оҕолору кытта түлүпүөнүнэн кэпсэтэр этибит. Билигин бу сотовай сибээс буолан арыый да судургутуйда дии саныыбын уонна интернет үйэтэ буолан хайдах баара төрөппүттэр кытта үлэлиэххэ сөп. Ол хаҕына биһиэхэ иһин уустуктардаах буолааччы. Вот онон ол ити эмиэ Михаил Андреевич көмөтүнэн ити оскуолаҕа ити үлэ сүрдээҕин быһаарыллар этэ түргэнник диибин. Аны ити хаҕана биһиги оскуолабытыгар сүрдээх улахан балысханнаах тутуу үлэтэ барар этэ. Аан бастаан интернет, икки этээстээх интернет тутуллубута. Бу тутуллубут интернеккэ буоллаҕына биһиги учууталлар эдэрбит да бэрдэтэ инньэ гынаммыт оскуолабытын биһи олох сууйан-сотон, кылабачытан хас каникул аайы лаахтыыр этибит муостатын уонна истиэнэтин сууйар этибит уонна ол били саҥа тутуулары барытын ханаппаакылаан буор киппиччэ туох туох баар үлэтин барытын сылаак иҥин бөҕө таһан оҕолорбутун онно туруоран инньэ гынан үлэ да бөҕөнү элбэх да үлэни көрсүбүппүт ону иилээччи-саҕалааччы куруук Михаил Андреевич буолааччы. Ону ити мин биир умайан хаалбыт ити интернет, икки этээстээх интернет баар этэ. Общежитиелар оҕолор кэннэрэ онно библиотекабыт иҥин баар этэ. Элбэх элбэх литература умайан. Ол ол интернеккэ мин күһүн оҕолору үлэлэтэн сылдьыбытым. Михаил Андреевич кэлэн куруук бэрибэркэлээччи онно. Биэс даже мин өйдүүрбүнэн биир хоһу биэстэ уһуйбуттаахпыт. Оннук сорох хостору оннук үлэлэтэ этибит. Дьэ олору барытын туруоран оҕолорго ыраас үчүгэй кабинеттары оҥорон, хосторун оҥорон, барытын оннук бэлэмнээн, күргүөмүнэн үлэлээммит биһи оннук үчүгэй наһаа үлэһит кэлликтиип буоламмыт оннук үчүгэй учууталлары кытта үлэлээн табыллан дьэ ол кинилэри кытта үлэбит күөстүү оргуйааччы инньэ гынан таһаарыылаах үлэлээх да буолбуппут уонна методикабытын да буоллун уонна учуутал үөрэх систематын бары көрө-харайа сылдьар буоламмыт оскуола үрдээҕин аатырбыта Союзка биллэр оскуола буолбута биһи оҕолорбут ханнык даҕаны олимпиадаларга барытыгар кыайаллар этэ инньэ гынан Россияҕа иһиллэр оскуола буолбуппутуттан эмиэ үрдээҕин үөрэр этибит Итинник ону Михаил Андреевичка мин учуутал быһыытынан үрдээҕин махтанан бу ахтыыларга даҕаны ити кинигэҕэ эмиэ бэйэм ахтыыларбын иҥин биэрэр этим сырыы аайы төһө кыалларынан уонна киниэхэ анааммын дьэ даже биир хоһоон хоруйбуттаахпын. Наһаа да үчүгэй да буолбатар мин онно ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол хоһоону баллаанатын бу Улуу учууталга сүгүрүйүү диэн кинигэҕэ онно бэчээттэммитэ. Брошюра бу бэйэбит үөһэ Бүлүүтээҕи республиканскай гимназия таһаарбыт туга. Онно Михаил Андреевич народнай, СССР народнай учуутала Алексеевка, Михаил Андреевич Алексеевка. Былыргы аас-туор олоххо эриллэн, эрэй бөҕөнү эҥээргинэн тэлэҥҥин, сырдыкка тардыһар суол төрдүн тутаҥҥын, учуутал диэн сулус аартыгын арыйтыҥ. Уот сэрии ортото билиэҥҥэ түбэһэн, эмиэ биир иэдээн бүрүүкээн ааспытын эр бэрдэ барытын тулуйан, аһаран, дойдугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитиҥ. Учуутал идэтин баһылыыр санааттан, түҥ Бүлүү тыатыттан туос сатыы айаннаан, дьол-соргу тосхойбут Дьокуускай киинигэр үөрэнэр диэн дьолу толору билбитиҥ. Ол кэмтэн аастылар дии быһыыта, үөрүү да, курус да кэмнэрдээх хонуктар, эн онтон хараастан турбакка үлэҕэр инники кирбиигэ испитиҥ өр сылга. Үөрэппит, эн ииппит көлүөнэҥ махталын өр кэмҥэ өссө да ылыаҕыҥ, умайар уот сулус кэриэтэ сырдааҥҥын үтүмэн сылларга сыдьаайа туруоҕуҥ. Профсоюзтуу сылдьаммын маннык биһиэхэ традиция курдук Михаил Андреевич уопсайынан кини биһиэхэ маннык ыйан биэрэр этэ уонна маннык суруйан биэрээччи иннитигэр бу буоллаана Хаччы хомуйар этибит. Биһи оскуолабыт оҕолоругар, выпускниктарга, ыраах баран куораттарга үөрэнэ сылдьар оҕолорго кытта хомуйар этибит. Уонна хаччы кыра да буоллар ол хаччыны Михаил Андреевич түмүктээн ылан барытын ол оҕолорго, студеннарга кыаммат оҕолорго эҥин ыыталааччы. Вот оннук курдук уонна бу төрөппүттэргэ, холобур бу ыарахан да түбэлтэлэргэ кини төбөтүн үчүгэй баатык суруйан, бу барытын дьэ маннык бу бу бэчээттээбит курдук бу буочарын көрүҥ эрэ бу маннык үчүгэйдик суруйан хаалларан биэрээччи бу холобур бу Евдокия Евдокия Семеноваҕа анаан биэрбит бу туоҕа сылдьар Кини хаста оҕото манна бүтэрбит оскуоланы инньэ гынан баллана били кыһалҕалаах кэмигэр бу хаччы хомуйбуппутун ону бу биэдэмэс оҥотторбута онтугата сылдьар бу ол именно ровно профсоюз председатель профкома илии баттаабыппын мискома 1981 сыллаахха үһүс ыйга хаччы хомуйан биэрбит биэдэмэспит сылдьар холобур бу мин баҕа санаам диэн бу Михаил Андреевич музейа баара буоллар диэхпин баҕарабын. Манна биһиги биһиги дэриэбинэбитигэр, биһиги улууспутугар ол баара эбитэ буоллар оҕолор урукку выпускниктар второй школа тиэргэнигэр тутуохпут диэн Георгий Яковлев, Георгий Петрович Яковлев барахсан этэ инньэ диэн туруорса сатаабыта уонна кини баарыгар тыыннаах эрдэҕинэ ону сөргүтүөхпүт хайаан да манна оҥоруохпут диэн баҕа санаалаах этэ гынан баран кини өлөн хаалаахтаабыта наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьара вот ону онон буоллаҕына бу музей мин кэлэр сылларга хайдах эрэ бырайыактанан тутуллан хаалара буоллар диэхпин баҕарабын. Оччоҕуна иһин элбэх даҕаны дьон эргэ даҕаны сылдьыах этэ. Чахчы дьэ дом-музей Михаила Андреевича Алексеева диэн тутуллар эбитэ буоллар. Ону хас оскуола аайы билэрбинэн оттон хостор бааллар. Огунан баран ити хайдары татым соҕус буолуо дии саныыбын ону ол иһин ити дьиэ дом-музей диэҥҥэ баҕарабын. Баҕа санаам. Итинник онон бу мин Михаил Андреевиһы кытта 11 төһө да 11 сыл үлэлээтэрбин уонна киниэхэ төһө да үөрэннэрбин билиҥҥэ дылы мин Михаил Андреевич туһунан санаатахпына даҕаны уонна киниэхэ ахтыы да биэрдэхпинэ сүрдээх хайдах эрэ үөрэ-көтө саныыбын уонна сүрдээҕин долгуйабын. Кинини кытта көрсүһүү курдук саныыбын. Кинини кытта маннык бу атах тапсан олорон кэпсэтэ олорор курдук санаа, санаан тураммын хайдах эрэ оннук учууталбын, учууталым туһунан ахтыыбын бүтэрэбин.